Lék, ci Gun. Di belakang umahé, anak nang Bogor. Oh, nah, nah. Bekuk di gerit, misi kilangan kucit bin. Aduh, kucing koné. Wéh, apa cainé ké, Gun? Né masang kawat, awas ngidang maling bin kucit né, nah. Cai cara polisi India, cai Gun, kucit bilang, mara masang kawat, cai. Coba ling pidan ci pasangin kawat, sing bilang kucit cainé. Jadi bilang, rajain kawat, cai. Mana yang kenang, sing tawang kal ilang kucit akiné. Ya tawang kal ilang kucité, sing dini bisa jang, bisa duman bejang kucit akiné. Ajak pulas koné. Ada pepatah yang orahin, Gun. Sedia payung sebelum hujan. Maksudnya? Bah, kini maksud akiné, Gun. Cai harus berjaga-jaga sebelum kucit cainé ilang. Né, jani bilang kucit cainé, mara cai masang kawat pengaman. Sing ya sedia hujan sebelum payung adané cainé. Béh, cai mara ngorain. Kau uling pidan ci ngorain. Cai ba tundén nyaga kucit akiné. Bah, ciciné. Yorain bener-bener. Awaké balikiné tundéné nyaga kucitné. Men jani, betawang ci nyén ané maling kucit cainé. Béh, cai lemu tawah cai to. Ya tawang nyén ané nyemak, betagih ba kucit akiné. Apalagi cara janiné. Gumi gerit, lian-lian kéweh, bin. Emangné apa gedé kucit cainé ilang né? Ya kucit gedé, céléng adané to. Adané gé kucit, ya cenik lah. Nah, jani bekadung ilang kucit cainé, ikhlasang aé ba Gun. Anggapé cai bekalah metajén. Men awaké sing demen metajén, masa anggap kalah metajén aké. Nah, mun kéto, anggapé ba cai ngutang gering. Wah, kucit akiné seger gati. Sing kena penyakit gering kucit akiné apa. Wah, ciciné, ajak nutur ngerti-ngerti ciciné. Jani kéné kéto, cai sing lebihan tutur masih dini. Dan barengin aké lo masang kawat ini nih, paling ngelas suud. Nah, mun kéto aké mulih guna, sing ngedang orang pindah ké cuma. Cicing itu. Harus dengan marengin merjaniang mulih ngorang-ngoreng pindahang lemané to.